Okay, namhlanje sobe siprefana technical analysis ukuba zintoni ekumele uzazi kwi-technical analysis. Kwi-technical analysis ufunda like nge-chart patterns, like into ebalulekileyo. Funeke wazi like if like i-chart like xa kuyi-triangle mele like i-trade uyiplace phi, and mele like i-stop loss sakho sibephi, or ne take a profit yakho like funeka ibephi yakho ine-chart yabo. Xa usearcha ke usithi chart patterns like ku-Google like nazi iividiyo ezivelayo yabo, so like ungazibuka ezi video xa ufuna ufunda like in depth by like intoni i-technical analysis and isebenza njani uyabo. So ndizobe ndinibriefa like nge-patterns like ezibalulekileyo kwi-technical analysis. So eyokuqala esothetha ngayo i-triangle. I-triangle ziyi-three iindidi ze-triangle like xa utrader whether ungazi-apply whether utrader like i-forex or i-cryptocurrency or i-stock yabo, whatever asset that you're gonna be trading yabo. So like le ngumzekelo we-symmetrical triangle. I-symmetrical triangle i-neutral, ayikho bias, like whatever like icala like le asset ezobreaka kulo like ungakwazi utrade, because one other thing emele si notice like or siyazi utrade xa khona i-opportunity or xa khona i-breakout. Yabona kule chart if yabona like up xa nizuma out up le asset like ibreakile apha, then i-candle like yavala outside of the support line. This is a support line of this triangle, and this is the resistance line elicala lingasentla. So like i-candle ivale out of the support line. So apho bungayivula like i-sell position or i-short position like utrade le symmetrical triangle. So uyayibona i-candle yesibini ivula ngaphandle, I mean iqala ngaphandle out of the triangle, which means like i-price like i-higher chances zoba yehle like bezininzi apha. So yeah, i-triangle uyitrader kanje nje. I-triangle i-formation nje ye-support ne-resistance like in a converging way yabo. So yeah, enye ezinye nazi like i-patterns emele sizi-understand xa utrader like kwi-technical analysis, or xa utrader like ngokwe-technical analysis, not i-fundamental analysis. So kune-double top, i-double top apha ekuqaleni. Yeah, nansi i-double top. Yeah, so uyitrader njani i-double top? Uzobona ezi point ziyi-two apha zii-tops. Le asset inyukile yaphinde yehla yenyuka futhi. So like uyitrader njani, uzomesha kanjani xa uyitrader? Funa utrade i-price xa ibreaka like i-support line. I-support line yiyo le. So like i-price inyukile yabuye yabounce yaphinda yabuyela. So umeasure this distance, then uzofaka apha kube i-target yakho. That's how utrader u-M okanye i-double top. So yeah, siphinde sibuyele emva futhi iyafana ne-double bottom. Uyenza the very same way xa ine-inverse way yabo. So kuphinde kube khona i-head and shoulders. I-head and shoulders nayo we trade the very same way nje. Utrader i-price like xa i-breaker like i-neck. That's how you place it. That's when you're gonna be placing your trade yabo. Ngokunjalo ne-inverted head and shoulders uyenza ngokunjalo. Then lapha sibe ne-rising wedge. I-rising wedge like miniature like if i-price or i-asset, I mean it's bearish like most of the time, in most case scenarios like i-price mele i-break like i-break i-support, i-rising wedge.
falling wedge mele i-break i-resistance yabo. This is a falling wedge, this is a rising wedge yabo. Yeah, so like we trade kanjalo and like umeasureisha le distance umeasureisha yona, then thatha le distance uzoyifaka up and this is gonna be your target. Nalapha ngokunjalo wenza kanjalo. So this is gonna be your target. Siphinde sibuye size kwenye i-chart patterns. Le ngumzekelo we-double top uba uyi-trade kanjani. Yabona i-asset i-price inyukile yabounce back aphinde yabuya futhi i-double top. So umeasureisha this distance then uzoyifaka apha. This is gonna be your target yabo. Okay. Lo kuphinde kube ngumzekelo we-head and shoulders. Le inverse head and shoulders yabo. So nalapha nje i-price ayibona izile yenza i-left shoulder, yenza i-head, yenza i-right shoulder, then yabuya ya-breaker down, yabuya ya-confirm, yaphinde ya-breaker down. Wena umeasureisha le distance then naleni distance uzoyifumana apha i-target yakho. So ne-inverse nayo i-trade the very same way, ungayenza like the very same way even ne-inverse yabo. If you understand as chartings then ukutrade kuba easier. Then naku apha like bendisenza lapha le falling wedge, this was my target 56,000 yabo, of which price akhange like izile but yaphelela halfway yabo. So nansi falling wedge, yeah, falling wedge le i-price mele break most of the time, in most case scenario mele break above, meaning like izobreaker like i-resistance. Izinto ziyi-3 into emele uzinotice, emele uziqaphele kakhulu, zi-indicators ne-volume. So idinga i-volume ne-indicator mele zikubonisa uba like i-high probability ye-price ba mele i-break i-resistance yabo. So yeah apha i-breakile like i-resistance i-breakile yaya ku-49,000, meaning like if bufake i-trade lapha ngoyi-tradeile even though akhange ifike kwi-target yabo. So intona enye mele si notice yenye like i-chart pattern ezofomeka like if like it doesn't break like or it doesn't ayifikeleli apha ayizofikelela kwi-target, so ifomisha AP i-chart pattern yabo. So siyayibona apha ba ifomisha AP chart pattern yabo, i-double bottom le double bottom, meaning like ungakwazi umeasureisha this part then uzofaka apha, then kuzoba i-target yakho xa usiza apha, excuse me, xa usiza apha uzofumana i-target yale distance lapha. So imele like i-break i-neck i-price uzokwazi utrade yabo nangumzekelo. So this was i-neck, so mele i-break i-neck ku-49,000 i-price ya i-Bitcoin le by the way. Then le distance mele ilingane nale distance, so apha i-target ndiyimithile, so bengakwazi utrade lo 4% up, bengakwazi utrade lo 4% up. So yeah and le bekuyi rising wedge, meaning like a rising wedge is a bearish sign. So like xa i-breaker apha if you notice ne-indicator nayo ibinivumela nalapha i-indicator nayo ibiqala ithika izoba bearish. So like ubungakwazi ukwenza le trade le xa ifika apha i-price then ukwazi uyithengisa yabo.
wenze profit lapho, then uphinde ulinde ubone like enye i-chart formation yabo up ba i-double bottom le, nalapha ngwenze like i-trade successful kakhulu. So ukutrade nje yiloo nto nje akho nto ininzi like kumele uyazi, kumele wazi i-chart patterns, kumele ukwazi usebenzisa ne-indicators, then after that yeah ukwazi like uzoba le migca le, uyakwazi udrawa lapha kwi-chart, uyakwazi usebenzisa ezi tools zilapha ecaleni, then ukutrader kuzoba easy. Ezi tools zifumana phi? ku-tradingview.com. uya ku-tradingview.com then yeah uvule i-account khona for free, awubhatali next, then uzokwazi usebenzisa ezi tools, then udrawe le migca lena or udraw ezi lines, then after that ukwazi udraw i-triangle, ukwazi udraw i-head and shoulders, then uzo-understand ukutrade.